Txug thaum kawg kuv kuj tau ua tub zuv rooj lawm hab, ib lub hlis ob txhab peb, hauj lwm swb hab los tau zoo hab. Txhawj hlo le, pab kuv zuv zoo ntsa, yes sir, yes lauj. Qhov chaw ntawm no dlaav ntawm le heev, kuv yuav ua tub zuv rooj lawm ib lub lawj xeeb khaws rau mej saib. Pov thawj, cov txhua qhov saum tsev koj leej twg hnyav lawm a? Kuv tsis paub a, koj li txhua qhov poob es tuaj kuv li plaub ntug rab ntxa. Tsis yog koj li plaub ntug es kuv ntav koj lug ua dab tsi hov ntawm na? Zuv qhov rooj los mas. Yog li koj zuv zoo lawm las, tub sab ntawm hnyav txhua qhov koj twb tsis has. Kuv li kuv tsis quav ntsej tub sab, kuv zuv tau lub qhov rooj no tsis poob ntxim ntau los mas. Ne koj saib tod twb muaj ib tug tuaj hnyav hab las. Koj sai ntsis paab kuv moog tuaj tod. Kuv moog tod ib chim lub qhov rooj no mag hnyav lawm na ua cas. Koj paab kuv sai ntsis a. Cov ko kuv tsis quav ntsej, kuv yuav zuv lub qhov rooj no ib chim lub qhov rooj no poob lawm.